Pat atawen iti kolehiyo, puyat luwaken sakripisyo para iti may sa propesyon anap pandedikasyon ken puso. May sa a documentary crime ken law enforcement film ang nagtaod ti us-usto abiyag ni HPG Director Police Brigadier General Hansel Marantan ti sangsang kamaysa abinuya dagiti criminology students iti probinsya ay young aspiring police officers. Dagiti estudyante manipod University of Abra, Abra Valley College, Data Center College of the Philippines Bangen, kanda dumapay ti nagkipartisipar ta aktibidad. Ti pelikula sa likod ng Tiapa, ket naglikos iti nagbalin a kabibiyag, kas polis ni Marantan, seknan ti sakripisyo, kontrobersya, laban ken akusasyon. Banag akayat ng ipasagapsap ni Congressman J.B. Bernos anang ginaulo ti film viewing kadagiti aspiring policemen. I want you to be inspired by the life of General Hansel Marantan, nagijay naglablabasan na. So masapul nga makita for you to understand no kasano iti karigat natin at balin public servant, how hard is to become a policeman at that. I want you to enjoy and appreciate the life of General Hansel Marantan. If you say beneath the badge, it means the person, the sacrifices, and the challenges that comes ahead his way. If you really want to be a police officer, hindi lang yung sahod, hindi lang yung tuwa, hindi lang yung area hopping. It involves sacrifice. It involves a lonely war because you'll be away from your family. Third-year criminology student ni Princess, pinili nati criminology course sa online agaputan na inspire isuna, iti retirado a pulis nga amana. Ngemket di, kayat na nga agbalin, aparte ti panang talinaed ti linak ken hustisya iti pagilyan. No bilang man agbalin to isuna a pulis ti masangwanan, kayat na atuladen ti dedikasyon ni Brigadier General Marantan. Well, I was inspired by the work he did, yung katapangan niya, yung courage niya to face everything, even though maging yung mukha niya sa mga tao as a villain, imbes na maging hero after all the sacrifices. But after all, naging courageous pa, yung courage niya pa din to face everything and to choose yung, ang tawag dito, to choose justice and rather than kasikatan po. Saan asimpatya? Ngemket di, maibaga ti us-usto, ken hustisya, iti panggep ti pelikula. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.